amene anasowa bwato limene anakwera pa nyanja ya Chilwa ili mkati. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yayamba kafukufuku wa ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Mu nkhani zina, kazembe wa bungwe la African Union wauza dziko la Malawi ndi maiko ena a mu Africa kuti agwirane manja poteteza miyala ya mtengo wapatali imene ili m'maikowa. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tete ndikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, ntchito yopulumutsa ogwira ntchito ku ofesi ya zaumoyo ku Zomba amene anasowa bwato limene anakwera pa nyanja ya Chilwa itagubuduzika ili mkati. Anthuwa amapita kukagwira ntchito ndipo adagwiritsa ntchito mayendedwe a pa nyanja. Koma mtolankhani wathu ku Zomba Jason Malowa wati anthu 3 mwa anthuwa apulumutsidwa. Tikupatsirani zambiri za nkhaniyi mu nkhani zathu zotsatira. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yayamba kufufuza za ngozi ya ndege imene inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Lolemba, komitiyi inayendera bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe kumene ulendowu unayambira. Komitiyi inakumana ndi akuluakulu oyendetsa ntchito za maulendo a ndege mdziko muno kuphatikizapo bungwe la Airport Development Limited. Amene akutsogolera kafukufuku wa komitiyi a Walter Nyamilandu ati akuyembekezera kuti kafukufukuyu adzakhala atatha pofika mwezi wa August chaka chino. Kupitirira ndi nkhanizi, kazembe wa bungwe la African Union ku ofesi ya kumwera kwa Africa mdziko lino a Hilda Suka Mafudze wauza dziko la Malawi ndi maiko ena mu Africa kuti agwirane manja poteteza miyala ya mtengo wapatali imene ili m'maikowa. A Mafudze anena izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe atapereka kalata zawo zogwirira ntchito mdziko muno kwa mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba wadza ndi zambiri mu ripoti ili. A Mafudze anati maiko a mu Africa ali ndi miyala ya mtengo wapatali yochuluka imene itati yagwiritsidwa ntchito bwino ingathandize kutukula maikowa. Iwo anati nthawi yochita zandale idatha ndipo ndikoyenera kuti maiko a mu Africa agwirane dzanja popititsa patsogolo chitukuko komanso zachuma. Those minerals should be able to make us stronger. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika anati boma lawo ndilodzipereka kupititsa patsogolo umodzi pakati pa maiko a mu Africa pofuna kuonetsetsa kuti anthu akupeza mwayi osiyanasiyana komanso miyoyo yawo. Ndipo bungwe la National Oil Company of Malawi NOCMA layimbidwa mlandu wochita ntchito zopitirira udindo wake pogula mafuta ambiri a galimoto. Bungwe loyang'anira anthu ogula katundu la Consumers Association of Malawi CAMA lati ntchito ya NOCMA ndi yosunga mafuta osati kugula mafuta ambiri a galimoto. Mkulu wa bungwe la CAMA a John Kapito wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima akufotokoza. A Kapito adati ndondomeko yakuti bungwe la NOCMA liziyitanitsa 60% ya mafuta mdziko muno siyabwino malinga kuti yachititsa kuti kampaniyi ilowe pa msika ndi kumayitanitsa kwambiri mafutawa m'malo mwa cholinga chimene adalikhazikitsira chomasunga mafutawa. Iwo adati izinso zachititsa kuti mitengo ya mafuta mdziko muno isamakhazikike. Bungwe la NOCMA ku Malawi kunoko limabweretsa mafuta okwana 60%. A PIL amabweretsa 40%. PIL kana ndi Petroleum Importers Limited. Ndi bungwe ilili la anthu amabizinesi opanga za mafuta. A NOCMA cholinga chimene anakhazikitsidwira chinali choti iwowo ndi amene azibweretsa mafuta koma ndikumasunga khala ngati ma reserve. Zikavuta kumsika anthu azikatenga ku NOCMA kumapereka ku kwanthu. Zimenezozo ndi chinali cholinga cha boma nthawi imeneyo. Lero a NOCMA analowererapo, anasanduka tsopano kukhala tsopano a business akulu. Ndiye kunapita madobadoba ku NOCMA amene akupangitsa kunena kuti mafuta kumenekoko akamagulitsa azigulitsa mitengo yokwera kwambiri. Mutati muyang'ane mitengo imene amayitanitsira a NOCMA ndi mitengo imene amayitanitsira a PIL amene timanena kuti Petroleum Importers Limited amene ali a business, mitengo yawo ndiyosiyana. Koma amene amayankhulapo pa nkhani za mafuta mdziko muno a Green Malunga adati bungwe la NOCMA ndilofunikira kwambiri mdziko muno, koma adati nkofunikira kukonza zoyipa zimene zakhala zikukhuza ntchito zake. Komano mmene timaganiza zobweretsa bungwe limeneli la NOCMA, National Oil Company of Malawi, Cholinga chinayi choti ithandize dziko lino pamavuto amafuta amene amapezeka nthawi ndi nthawi, kuti ngati makampani amene akupanga bizinesi za mafuta akulephera kupeza, atha kuthandizidwa ndi NOCMAyo kuti akhale ndi mafuta ndikumagulitsa. Mmodzi wa akatswiri pa nkhani za mafutanso mdziko muno, a Maxon Chitawo, adati kukhazikitsidwa kwa kampani ya NOCMA kudali kofunikira mdziko muno ndipo nkofunikirabe mpaka pakadali pano. Amene amayankhulira bungwe la NOCMA, a Raymond Likambale, adayasatatiyankhe mafunso amene tidawatumizira pa nkhaniyi. Pamkumanowu, Akapito adati anthu andale akuyeneranso kulozedwa chala pa mavuto okhuza mitengo komanso kapezedwe ka mafuta agalimoto mdziko muno. Iwo anati pakadali pano Amalawi akulangidwa kamba ka machimo komanso ziganizo zimene anthu andale adachita m'mbuyomu. Akuluakulu ena a chipani cha Malawi Congress, MCP, anasonkhana ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipanichi, a Lazarus Chakwera, ku Lilongwe, pamene panali mphekesera zakuti apolisi akufuna kuwagwira la Mulungu. Mkulu woona za malamulo mchipani cha MCP, a George Jefferson Kadzipatike, anauza Times kuti walandira malipoti oti apolisi akufuna kumanga aChakwera chifukwa chotenga nawo mbali pa ulendo wochoka ku likulu la chipanichi kupita kukayika nkhata pa manda a mtsogoleri woyamba wa dziko lino, a Hastings Kamuzu Banda. Komabe apolisi sanafike ku nyumbaku Lolemba. Woyankhulira chipani cha MCP, a Jesse Kabwira, akufotokoza zambiri za nkhaniyi. Ife akongeresi tikukumbuka kumene tachoka. Sitinadzidzimuke, tangopanga mmene anatirerera aKamuzu, kuti mtsogoleri akakhala kuti pali vuto lina lake kapena mukuona ngati kuti sali secure, ife tabwera kuti a alimbe mtima. Kulikonse mene kupita aChakwera, Malawi Congress Party ikhala pomwepo. Mukapanga attack Chakwera, mudziwe kuti mwayambana ndi Kongresi, ndipo Kongresi ikhala ili pamene popo. Mwini siwa samva fungo, mwini siwa sachoka. Ndiye ndinene pano mopanda kubisa, mwini siwa la Kamuzu ndi Malawi Congress Party, ndi anu ake amene anachita ndi anu ake. Munthu odzatenga aChakwera abwera atanyamula ma handcuff ambiri, chifukwa ife kumene kupita aChakwera kumene tikakhaleko. Dziko la Malawi tsopano silidzaononganso ndalama zambiri potumiza zinthu kukayezetsa m'maiko ena monga South Africa. Izi zili chonchi chifukwa bungwe la Malawi Bureau of Standards, MBS, lakhazikitsa makina atsopano oyesera zinthu zosiyanasiyana. Makinawa akhazikitsidwa pofuna kupititsa patsogolo ukadaulo wa digital umene ukupezeka m'maiko ena. Rebecca Chincheka Matemba ali ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga ndi Pemphero Malimba. Poyankhula pamwambowu, nduna za chitetezo a Feston Kaupa anati MBS MIS ndi chitsanzo chabwino chosonyeza momwe ukadaulo ungagwiritsidwe ntchito pothana ndi mavuto amoyo wa tsiku ndi tsiku komanso kukweza ntchito za boma. Iwo ananenanso kuti ntchitoyi ikugwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 omwe amayika patsogolo kugwiritsa ntchito ukadaulo wa digital pa ntchito ya zachuma. Tikufuna tisiye kugwiritsa ntchito ma ballpoint ndi mapepala polemba zinthu zimenezi, koma tizigwiritsa ntchito makompyuta ngakhalenso mafoni kuti tizigwira ntchito mwachangu. Pamene tikugwira ntchito mwachangu, tizisunga nthawi komanso tiziona kuti ndalama zaboma sizikutayika mwachisawawa. Ngati tisakutaya ndalama zaboma mwachisawawa, tizipeza kuti ndalama zochepa zimene timakhala nazo ngati dziko zizifikira kukagwira ntchito zambiri, komanso ntchito zambirizo zikafikira anthu ambiri. Mkulu wa MBS, a Simon Mandala, anati kusinthako kukuyimira njira yatsopano yogwiritsa ntchito ku MBS yokhazikika pakuchita zinthu mwachangu komanso moonekera poyera. Ndi system yoti ithandiza anthu a business, ithandiza ifenso a bureau, komanso kunjaku anthu ofuna kudzachita invest amafuna ma systems ngati amene akapanga request a service, ichitike service ija mwamsangamsanga. Ndinene za ziphuphu, corruption. Anthu amadandaula, ku bureau muli corrupt, mafuna kulandira ndalama kuti muyendetse zinthu msanga. System ithandiza kuti anthu asamagwiregwire zinthu zija, instead system igwire ntchito. Dongosolo la MBS MIS ili ndi njira zopemphera ntchito za pa intaneti, kutsata ntchito nthawi yeniyeni, mauthenga odzidzimutsa, komanso kuthamanga pakukonza ziphaso ndi ntchito zoyendera. Dongosololi likuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito kwa bizinezi. Komanso kulimbikitsa chitetezo cha ogula kudzera mu njira zabwino zoonetsetsa khalidwe la zinthu. Dongosololi lapangidwa mothandizidwa ndi Southern Africa Trade and Connectivity Project, yomwe imathandizidwa ndi banki ya pa dziko lonse, World Bank. Pakadali pano, bungwe la Malawi Bureau of Standards lakumana ndi ophunzira a mboma la Blantyre ngati mbali imodzi yokonzekera tsiku lokumbukira milingo pa dziko lapansi. Mkulu woona za milingo, a Stephen Chalimba, makamaka Chalimba, ati mkumanowu ndiofunikira kwambiri polimbikitsa maphunziro a sayansi. Mtolankhani wathu Thomas Kachere ali ndi zambiri mlipoti. Achalimba anacheza ndi ophunzira ochokera ku Blantyre Secondary School, Njamba Secondary School ndi Henry Henderson School of Excellence. Ophunzirawa anayendera malo oyezera zinthu zosiyanasiyana. Achalimba ati pakadali pano ntchito za MBS zikupita patsogolo. Ophunzirawa ndi ngati ma champions athu, anthu amene akauze anthu zabwino za metrology, kuti metrology imatithandiza bwanji pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Izi zimachitika kuyambira pa khomo, komanso masukulu ndi kwina kulikonse kumene anthu amakhala. Metrology imatithandiza kuti moyo wathu ukhale wabwino. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Njamba wati ulendo wawo unali wa phindu. Ndi zaphindu chifukwa yani taphunzira kuti nthawi zambiri timangopanga zinthu tisakuziwa. For example, tinganene, tingapeke example ku maths lab. Ku maths lab amatiphunzitsa zokuti ma mass balances osiyanasiyana amene anthu ifeyo timagwiritsa ntchito, timatha kumayeza zinthu komano chinthu chija chisali choyenera kuti chiyezedwe, kapena chinthu chija chisali choyenera kuti anthu ifeyo titha kuchigwiritsa ntchito. So ndi zabwino kwambiri chifukwa zitithandiza ngati ifeyo ophunzira kuziwa kuti tikuyenera ma measurement otere otere tikamayeza zinthu, kapena zitithandiza pa moyo wathu wa siku ndi siku kuti tiziwe kuti mlingo uwu ndi woyenera pa chakuti chakuti. May 20 ndi tsiku lokumbukira milingo pa dziko lapansi, ndipo maiko 17 ndi omwe adayambisa pangano lokuti milingo ya pa dziko lapansi izikhala yofanana. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Kuchangu, tiyeni. Chani sikumene? Sha, tiye, tiye, tiye. Eish. Kodi lentili kuti? Ndikubwera, ndingopita ku banki, ku city center, ndikubwera popa. Tiduse nawo, tiduse nawo. Ndikusakomaso kufanyani. Ah, tiye, tiye, tizipita. Yakulandirani, madam. Titumize nawo ndalama. Mulisanduki cash? Ilipo, ilipo. Eya, pamenepo koma. Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdera lanu. Pitani pa agent wa Kwacha Point kuti mutape ndi kusungitsa ndalama mu akaunti mwanu, quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, ndipa Kwacha Point. Osaka nthawi ndi Kwacha Point. Tusiye Standard Bank, tiye. Pa Kwacha Point. Pa Kwacha Point. Grain Guard Super Dust, nthawi yokolola yakwana. Nkhani yayikulu tsopano ndi masungidwe ya zokololazo. Grain Guard Super Dust wafika ku Malawi, mtetezi weniweni wa mbewu monga chimanga, nyemba, mpunga, mtedza, khobwe na ndolo ndi zina zambiri, kuti zilombo tonse toononga zokolola. Kodi mukudziwa kuti ndi kusintha kwa nyengo, nankafumbwe naye wasintha? Kungotsira mankhwala wamba mu mbewu, akutafuna mpaka kunyambirira. Grain Guard Super Dust wabwera kuzathana ndi anankafumbwe okakamira ngati amenewa. Ndi botolo limodzi lokha la 200 grams, mutha kusakaniza ndi matumba 80 achimanga kapena mbewu zina. Ubwino wina wa Grain Guard ndi wakuti mutha kuyamba kugwiritsa ntchito zokolola zanu patangotha miyezi 2 chisakanizireni ndi Grain Guard Super Dust. Akupezeka ku sitolo zonse zikuluzikulu zogulitsa zipangizo za ulimi ndi ma agro dealer ambiri mdziko muno. Athanso kukutumizirani kulikonse komwe muli. Akubweretsa Grain Guard ndi a BMZ Hygiene and Pest Control ku Kasungu, paboma pakati pa Centenary Bank ndi banja la la mtsogolo. Phone 0888 851 975 kapena 0999 851 975. Grain Guard Super Dust, mtetezi weniweni wa mbewu. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo uno. Apolisi ati bata tsopano labwerera m'maboma akuchigwa cha mtsinje wa Shire, Achikwawa ndi Nsanje. Izi zikutsatira nkhanza zimene anthu ena akhala akuchitiridwa m'mabomawa powaganizira pa nkhani zabodza zakuti amasowetsa ziwalo zobisika za anthu ena. Pakadali pano apolisi ati sanalembetsepo mchitidwe uliwonse wa nkhanza wokhudzana ndi nkhaniyi m'masiku angapo apitawa. Benadeta Chiwandamiya ali ndi zambiri. Kutsatira nkhanza zomwe zakhala zikuchitika ku chigwa cha mtsinje wa Shire, apolisi opyola 300 anatumizidwa mchigawochi kuti akathandizire kusungisa bata komanso kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa, zomwe zachititsa kuti anthu ochuluka amangidwe pokhudzidwa ndi nkhaniyi, ndipo ena mwa iwo atseguliridwa milandu, kuphatikizapo wokupha, wofalitsa nkhani zabodza komanso kuyambitsa ziwawa. Polankhula ndi Times la Mulungu, mneneri wa apolisi mchigawo chakumwera chakumvuma kwa dziko lino, a Edward Kabango, ati apolisi sanalembetse nkhani ina iliyonse yokhudza munthu kuchitiridwa nkhanza kuchokera Lachisanu sabata yatha. Koma Kabango ati apolisi apitirira kukhala mchigawochi pofuna kuonetsetsa kuti zoterezi zisachitikenso. Iwo ati pakadali pano anthu pafupifupi 100 amangidwa pokhudzidwa ndi nkhanzazi, ndipo kafukufuku wa polisi adakapitilira. Pakadali pano zinthu zili bwino, chifukwa masiku amenewawa zichitikireni zinthu zimene zijazi nalandirenso nkhani ya nyuwani yoti enanso apangidwa chipongwe, apachitika zinthu za mtundu umenewo. Zinthu panopa zili bwino, komabe ndoti ifeyo tili konkuno, tinamanga makampo athu kukhalira konkuno, funa kuonetsetsa kunena kuti zinthu zikulongosoka. Pali gulu lapadera limene lapangidwa la maofficers kuchokera ku region yathu ino ya South East, amene aphatikizana ndi ena. Gulu limene lili kugwira ntchito limodzi kuonetsetsa kunena kuti apange zinthu zachangu ndithu, kunena kuti nkhani zizioneke chitsogolo chake bwinobwino. Ndipo wapampando wa bungwe loona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission, a Chikondi Chijozi, ati bungwe lawo likulondoloza nkhani poonetsetsa kuti chilungamo chachitika. Anthu amene anapanga zimenezi amangidwa, inde, atengedwa m'manja mwa apolisi, koma tifuna tione kuti apolisi apange kafukufuku okwanira kunena kuti akhale ndi umboni oyenera omwe ukagwiritsidwe ntchito pa khoti, ndi cholinga chonena kuti anthu amene apanga zimenezi lamulo ligwire ntchito, alandire chilango choyenera. Izi zidzationetseratu kunena kuti kutenga malamulo m'manja mwathu sizimathandiza wina aliyense. Apataluza miyoyo yosalakwa, komanso anthu omwe apanga zimenezizi nawonso apezeka kuti akukathera ku ndende, ena mpaka na moyo wawo wonse, ndiye kumapeto kwa nkhani kupezeka kuti palibe amene wapambana. Nkhanza zomwe anthu ena akhala akuchitiridwa m'maboma Achikwawa ndi Nsanje zaphetsa anthu okwana 8 komanso kusiya ena atavulala, powaganizira pa nkhani zokhudza kusowa kwa ziwalo zobisika, zomwe achitetezo komanso achipatala atsimikizira kuti ndi zabodza. Ndipo kampani ya Airtel Malawi yati yapanga phindu la ndalama zokwana 38.5 billion kwacha zimene igawire eni ake a kampaniyi. Wapampando wa bodi ya kampaniyi, Akaisi Sadala, wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pamwambo otsekulira mashopu awiri a kampaniyi. Debora Madeya wadza ndi zambiri mlipoti ili. Malingana ndi Asadala, eni kampaniyi ayembekezere kuyamba kulandira gawo la ndalama zawo pasanathe mwezi. Pa nkhani ya kuvuta kwa netiweki, Asadala anati vuto lakusowa kwa ndalama zakunja mdziko muno ndi lomwe limawalepheresa kuyitanisa katundu watsopano kuti akonzere makina awo. Iwo ati kampaniyi ili ndi ganizo lobweretsa njira ya makono yomwe ithandize kuchepesa vuto la netiweki. Zinthu zikusinthika, tikukwanisa kuoda zinthu mwakuti panopa mavuto amenewo akucheperachepera. Komanso pa nkhani ya network pakhala madandu ambirimbiri, mwina sitimatha kufikira ku madera ena akumidzi chifukwa choti mwina kulibe matawa ndi zinthu zotero. Koma kuyambira panopa tapanga mgwirizano ndi azathu ena akunja amene amapereka network kudzera mu satellite mumlengalenga, kotero kuti panopa sitizidalira kwenikweni za matawa, ngakhale malo akutali kumene kuli mapiri, ka kuchitipa uko, kutali uko, kumeko kutifikira ndi network yako pogwiritsa ntchito satellite link. Ndipo wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Achiyembekezo Mvula, ati kusegulidwa kwa sitolozi kuthandiza kupitisa patsogolo nkhani zachuma mu mzindawu. Izi zikulimbikitsa kwambiri mchitukuko chifukwa choti mmene akusegulira mashopuwa lese panopo mu Mzuzu alimo mashopu ngati awa akuluakulu awiri, kusonyeza kuti chitukuko chikubwera, anthunso asikana achinyamata kupeza ntchito malo mashopu awo a Airtel akupezamo ntchito. Anthu amachoka ku Mzimba kuti amabwera ku Mzuzu kuti ati kupanga business ndi Airtel, inechi kumakhala chilimbikiso kwambiri. Sitolo zomwe zasegulidwazi zili mu nyumba ya Hope Square ndipo ina ili pa Shopwise. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Ntchito yopulumutsa anthu ogwira ntchito ku ofesi ya zaumoyo ku Zomba amene anasowa bwalo limene anakwera pa nyanja ya Chilwa itatembenuzika ili mkati. Komiti yapadera ya ku Nyumba ya Malamulo yayamba kafukufuku wake wa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena 8. Mu nkhani zina, kazembe wa bungwe la African Union wauza dziko la Malawi ndi maiko ena mu Africa kuti agwirane manja poteteza miyala ya mtengo wapatali imene ili m'maikowa. Ndimakupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana.